Chaith me seall sa Bhreatáin nuair a bhí me ar an choláiste, bhí me ag deanú iarchéime ag an náam agus bhí sé de privilege agam airgid Erasmus, scéim Erasmus a dheanú agus chaith me seall im rest na Breataine. Agus nuair bhí me muí an táim sin ag fólam Frankise ag nar éirilm go ráhaid agus ag éirí Britneise ólam chomáid agus bhí me an mar géal an sin ag teagas Gaeilge agus ag teagas stair na hÉireann de na Micléan a muíonn sin im rest. Hui sé bheim go mór orm a caithim ar agrum a aontainta uigneach ag an am. Waithim me gur cultúr na Macléan cinnal bhí sé cinnal príomhaide agus ciúin agus níor chuir siad sonrú móran anam in san ollscoil agus an rud a rinn mé na hui mé má faoin tua amach ó Brest agus choní mé ar fá coppla mí le bon dúchasíthe a chud na Breataine agus hui sin a bheim go mór orm mar is pobl is ní is ceiltí iad waithim me an Gael lá agus waithim me go mé páirteach in san phobal an Rome, pobl bag tuaiche agus bhí scolanna acu agus bhí nósanna bhí céalaithe acu fesnást agus a lehéid sin. So bhí me sa bhalla an táim sin ach nuair a bhí muid istí in Brest waithim me go mé am a straintearán ach hat sin sé go mórlam a bheith ag staidir an sin. Nuair a bhí me chéim buinte máhan sinna gom an ollscoil olú chul rathinn, for ma deis mat arás chun na Franke, chaim ma blian sa Bhreatáin san ollscoil sin a ren a teagas na Gaeilge. Agus is dói bhí dúchlan ar leihin sin a bheith a teagas na Gaeilge tríd men na Frankise, but is dói go rudín tamín sin fásta, tá déna go bai, chur ma aine bhád níos fearr ar ma hangi héin, na gur agam í bhíniu, haine bhain i ma hangi héin a í bhíniu a Frankis. So chur ma aine bhád níos fearr ar a Gaeilge. Le linn na bliana sin a chana bhain sin dólamach go dúir Frankise bhasta agus bhí spéis mhór ag na Micléan sa Gaeilge ach dúchlan a bhíonn sin a rud a bhíonna bhí inta úsáide fásta na gur agad thart ige chuige ar bhallachan chat eile. In éireann ar bhíon muidir teagas daoine agus teagas daoine fásta agus rinn me hen rinst an obair sin an nuas frí na bliantaí. Nuair atá tú teagas daoine nach bhfuil cúlra bí harapi acu sa teangaí agus náidir staidir bí ar a teangaí ar a scáil. Níl rud is bondaí acu níl stabal a contas fiúhaine hén go DJ agus iad ag strathir leis na hifratha agus cumna a gcónaí sa rang agus ba cén rang acuiste bhí deacrad a gcónaí leis an ifir nuí leis an óíocht amháin leis an ifir nuí. Bhí 9 agus 9 agus 9 agus bhí sé ra gcónaí aber bhfuair a bhain eile, just aber an facailt na ríist ifir an nuí, so sin go dúchlan agus sin go deachar agus a bhí se, but bhí sportar dóid baint leis fásta.